Wi̱cdɛ jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ bäkɛl. Lär tin kɔn nɔŋ bä kam yɛn täämɛ bä tuɔk rɛy dhɔaran kɛɛliw kä Bentiu cɛ ba Greater Bentiu, Greater Fangak, Greater Lou Nuer, Greater Eastern Nuer Jikäny, Eastern Equatoria, Central Equatoria, and Western Equatoria. Cɛ ba kɛ mal ce̱tkɛ mi nan dɔ̱ŋ canɛ jɛ nɛn. Bä kɛ wä kä tin kɔn dɔ̱ŋ bä kam yɛ ɛn walɛ nɛ mɛ kɛ gua̱r run waŋ nan ci wä ni kɛ wäär ɛlɔ̱ŋ ŋot ɣɔw ni kɛ wäär ɛ guir. Ci riey nhial cɛ bo̱k kä Uror County kä Tiam Payam. Cɛ ɣɔk cɛ kɛ näthin, kɛnɛ nɛy tin kɔn ni dɔ̱ŋ mi ci Kuoth jiɛɛn walɛ wä bɛ inaŋ. Ci kɛ wä thilɛ mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ bä lat yɛ thi̱n. Bä lar jɛ wä nɛnɛ ci riey nhial walɛ cɛ bo̱k kä Tiam Payam kä Uror County. Cɛ ɣɔk cɛ kɛ nä rɛydɛ. Nunɛ wä thilɛ duɔ̱ɔ̱r bä kɛ wä riey nhial ŋäc kɔn ɛ wä ti kɔn ko̱r. Ɛn ram mi cɛ jay yɔ, mi cɛ jay ni ji̱ raan, cɛ jay ni human being, cɛ jay ni animal. Cɛ jay ni ɣɔk, cɛ jay ni man pɛlɛ ni bä kɛn diaal kɛ tɔ̱tɔ̱. Banɛ jɛ ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ rɛy dhɔaran. Bo̱ŋ ni riey thi̱n thilɛ cäŋ däär kɛnɛ wäär kä Eastern Nuer Jikäny kɛnɛ Central Nuer, mi kula Greater Lou. Banɛ jɛ ŋa̱c ɛ wä ɛn gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ te ay wä thi̱n kä tɛɛr ɛ ko̱r thi̱n kä ji̱ gat Nuäärä ba ji̱ dhil bo̱k. Thilɛ mi ŋa̱a̱ jɛ kä thilɛ mi tim kɔn thi̱n kä wä nɛnɛ ŋu ci riey nhial ɔ i̱ cɛ lɛ bo̱k ɔ. Bia ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ riey nhial cɛ bo̱k kä Uror kä Tiam Payam, ɛn walɛ, cɛ ɣɔk cɛ kɛ näthin. Cɛ nɛy ti cɛ moc buɔt bä. Thilɛ ŋu, ɛ jɛn ta̱a̱ ko̱r nan tɛɛr kɔn ɛ kɔŋ ɛ kɔn ɛ wä nɛnɛ te kɔn ko̱r kɛ jɛn wut jäŋä. Nɔmɔ ɛ lär nan dɔ̱ŋ ci ba kɛ rɛy lɔkä kɛɛliw, ci ba kä Uror County walɛ kɛnɛ Nyirol County, kä Akobo County. Kɛnɛ kɔn dɔ̱ŋ tekɛ front line, kä Pajut, ɛ wɛ kɛ wä. Dee inan la dee kumɛ cɛ ben pan ɛ puc ɛ cop gua̱a̱th inan dɔ̱ŋ tɛ thi̱n kä Pok Tap. Thilɛ mɛ bɛ lɛl nɛ kɔn bum kɛ wäkɛ ni kɛɛl kɛ jɛ bä. Kuɛ jɛ mi wäk rɔ̱diɛn jiɛɛŋ walɛ kiɛ run kiɛ a wɛk a wä. Guɛ jɛ dɔ̱ŋ bi teni liaŋ bi ŋuani Pajut. Dɔ̱ŋ guɛ jɛ naŋ dɔ̱ŋ bi tekɛ gua̱a̱th mi tɔt wuɔrɛ dan ɛ ca ŋɔc kä Pajut kɛ kɔn inaŋ rɛw di pay wä ti. Mi wä gaat rɔ rum kɛ kɛn gaat tɔ̱tɔ̱ kä Pok Tap. Guɛ jɛ bi ŋuani ni wuɔr Pajuɔt kä wuɔr Pok Tap mɔ. Nɔmɔ ɛmɛ na dɔ̱ŋ bä lar nɛ kɔn ŋuɔt kɛ kɛn kɛɛl bum kɛ ay wä freedom fighter. Bum kɛn täämɛ kä front line nan tekɛ thi̱n kä Pajut. A wee kɛ wä nhiam. Kɛ wä kɛn cikɛ cuŋ gua̱a̱th kɛɛl. Wäkɛ kɛ wä kɛ thilɛ kɔn mec kɛlɛ kɛ kɛ gɔw kɛ. Mɛn dɔ̱diɛn canɛ jɛ nɛn bä. Ay wä bi ba freedom fighter. Ɛ jɛn canɛ nɛn kä social media kä cikɛ ruac la kɛn. Guɛc jɛn täämɛ. Ɛmɛ guɛc kɛn jɛ wä dɔ̱ŋ tɛm di̱t mi a kui̱ mɛ. Bä kä Jɔŋlɛy ɛ kui̱ mi wëë gua̱a̱th dɔ̱ŋ ŋäc kɔn ɛmɔ bä cä bi la lar ɔ. Ji̱kɛ tämɛ tekɛ wuɔ̱ny wuɔ̱ny. Thilɛ kɛl mi lɛl ɛ gɔaa puɔ̱ny ca yini tämɛ ci mathdiɛn kä Juba tämɛ cɛ jiääk. Thilɛ cay mi lɛl ɛ math tämɛ wi̱i̱ ca ran cay kɔw jɛ kä biɛ riat piny kɛ jɛ. Ca kɔn ni dhɛm dhɛm mi in te kɔn la math kɛ ni cay mal mi gɔaa lɔ̱ŋ ko̱r tut. Nɔmɔ ɛ lär na nɔŋ dee kam yɛ kä nɛ kɔn tekɛ front line diaal kui̱ mɛ te gaat Kiir thi̱n ɛ gaat duany gɛɛkä. Ŋuɔ̱t ɛ bumɛ ni kɛɛl wɛ ni gɔaa, thilɛ mɛ diɛw rɔɔdɛ thi̱n. Ɛn täämɛ bä ca math cay ni bä kä Makal yɛ jiɛ tok ni kä gɛl a cial a wee. Wɛ wäŋ kui̱ mi bä garɛ kɔn bä bum kɛ thi̱n thilɛ kɔn riɛk thi̱n. Walɛ kä Juba kɛ run waŋ tɛkɛ thurbil mi ca nä ca thuakdɛ ca nä kä ram nan te rɛydɛ bä, känɛ ni jɔɔc bä kä guɛc kɛ jɛ ci ca nä kä kɛn kä rɔɔdiɛn kä thurbil wudhiir ɛmɛ nan in ɛmɛn ca nä. Ɛ wudhiir cɛ kulɛ jay yɔ kiɛ jɛ rɔl cɛ jay yɔ. Man Nuäärä ja go̱o̱rä dɛ bɛ kam yɛn walɛ mi wee detail kɛ diaal wee kɔ jɛ. Cia jɛ nɛn kä social media ci nɛ ruac bä kɛ nɛy tin kɔn lɛt kɛ man Nuäärä kɛɛl kä Juba. Ca lɛn lar bä ɣöö cɛ tuɔɔk ɣän ɛmɔ duundɛ ɣöö känɛ ni ka̱n ni ŋa̱c ɣöö ŋa̱k ɣöö rɛy riaak ca jɛ jäl ɛn täämɛ kä Juba mɛ ruac kɔn nɛmɛ rɛy riaak ci jäl ɛ kath kath. Rɛy riaak kä Juba ci jäl ɛ kath kath. Ci jäl ɛ kath kath. Mi wi̱i̱ jal ɛ kath kath kɛ kɛn da̱ŋ rɛw ɛ jɛn ɣöö ba i̱ wä bär rɛy thurbiɛl kiɛ ba i̱ käp ba i̱ wä rɛy thurbiɛl bi wä yur ni kä Pok Tap. Kä Pok Tap gua̱a̱th ɛmɔ jɛn ca jɛ nhɔk ɛ nɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö thil ram ca jɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn teni wuɔr mi la ŋuac kɛ jɛ luɔk kɛ kɔr pur na ti kɔn ŋuac kɛ jɛ luɔk kɛ jɛ. Ku la kɛn ni ŋiɛɛr bi ku la wä kɛɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö bi po̱o̱riɛn bi ku la luk kɛ ni ti kɔn ŋuac kɛ jɛ. Bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn täämɛ, cɛ lam ci tuɔɔk kä Juba wi̱nɛ mi. Lär in dɔ̱diɛn in dɔ̱ŋ bä ka̱m yɛ, yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, cuanɛ lëëp, cuanɛ kɛ lëë deth. Ɛ ɣöö nɛnɛ ca lar gua̱a̱mɛ, kä ca lar gua̱a̱mɛ, ko̱r mi cɛ ti thi̱n i̱ ciaŋ. Cɛ lëëp cɛ kɛ lëë la go̱o̱rɛ. Kuanɛ lëëp ti kɔn la lëëp ruac ko̱o̱r kuanɛ kɛ päl. Yɛn ji̱ dhuaar mɔ mi cia rɔ̱dun jek kä ɣöö nɛnɛ cia ŋa̱c ɛ ɣöö mi nan lät kɔn ɛ jiäkɛ. Bia ŋuɔ̱n ni jɛ thi̱n ce̱tkɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ te thi̱n. A ɣän dee gaat Kiir dee yɛ moc congratulation. Raan ɛ ɣöö lo̱k jɛ ɣöö nɛnɛ dee raan du li̱w kä ruaadɛ la li̱w kɛɛl kɛ jɛ. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä message dun dan dɔ̱ŋ cɛ jɛ kiɛ dɔ̱ŋ cɛ receive walɛ. Dee jiök ɣöö nɛ congratulation kä wiakɛ wä nhiam Kuoth wec Nuäär bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Eastern Nuer Jikäny kɛnɛ Central Nuer Greater Lɔw. Tin kɔn ca lɔcdiɛn dɔ̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ bikɛ ko̱r ɛmɔ ba jɛ tɛɛr a kɛn ba yak nan lɛl kɛn gaat Nuäärä, ba jɛ woc. Riet ɛn dɔ̱diɛn, bɛ wä kä gaat kɔn la gaat, kä gaat kɔn la nɛy kɔn la ji̱ Ayod. Yɛn ji̱ Ayod, be careful. Kɛ mi naan la rɔɔdɛ ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö inɛ mi tɛ̈r kɛ ko̱r, kɛ ko̱r mi yi liɛp kä nɛy diaal, a i̱ ɣööni diaal kɔn in te kä Ayod diaal. Ma ca tɛɛr ko̱r ɔ, go̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ba luɔt ɛ ba ŋa̱c. Ko̱r ɛmɛ ba tɛɛr ɛn täämɛ bi tuɔɔk kä Pok Tap ɛn walɛ kiɛ wɛɛk ɛ wä nhiam ɔ. Mi wa yɛ wä joc. Thil ram mi luny kä yɛ jɔɔkdun ɛ wanɛ mɔ. Kua ilɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱p bikɛ luɔk wɛɛk kɛ yɛ mɔ. Ɣän i̱ kui̱ akɛ luɔk guɛc rɛy kɔk ni ɣän gaat tɔ̱tɔ̱. Bia kɛ luɔk ti̱i̱r kɛ mi naan lɛt kɛn ɛ ɣöö lɛŋ lat kɛ kɛn ɔ. Nɛmɛ dee ram mi dɔ̱ŋ dee kam yɛ, yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te kä Ayod. Riet ɛ jɛ la̱r yɛ mɔ ɣöö nɛnɛ be careful kɛ nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ yɛ. Tin te rɛy kɔk ni kä gɛ̈ɛ̈dɛdun. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ca ba̱ny yɛ gɛ̈ɛ̈dɛ nɔmɔ, bia ku lɔ guiy kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ bia lɔ guiy ni jɛ. Gɔaa kɛ yɛ, bia ta̱a̱dɛ bia ku lɔ guiy. Duŋdɛ ɣöö message dun go̱r kɛ jɛ a gɔaa kɛ pɛth ni ɣöö nɛnɛ ba ŋa̱c. Kɛ ɣöö mëëdan tëë nɛy ti ca rɔ̱diɛn lar ɣöö nɛnɛ ci kɛn ko̱r go̱r, te kɛn wanɛ mɔ. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ jɛ nan canɛ wä nɛn, ci ga̱a̱c operation kä SPLM-IO, ɛ jɛn ɛ cɛ declare mi nan canɛ jɛ nɛn, ɛn raan cɛ nɛn rɛy jɔam, kä ca lat ɛ spokesperson diɛn, ɛ jɛn ram nan kɔŋ jɛ Nuɔ̱ɔ̱r raar, ɛ ɣöö nɔmɔ jɛn nan ci rɔɔdɛ lat. Mi wi̱i̱ wä liɛp piny, ɛ dɔ̱ŋ tɛɛk mi a li̱i̱p inä, a i̱ ɣöö bɛ i̱ ɣöö jɛ, bi ɛ wä jɛ la ɣöö nɛnɛ, cɛ jo̱o̱r gua̱th ti kɔn cup thi̱n, cɛ la gua̱th ti gööl, cɛ lɛ a gua̱th cɛ bi li̱em ni ram mi jɛn dɔ̱ŋ tɛk kɛ kumɛ cueeri kɛ kumɛ wa̱a̱ni, mi dɔ̱ŋ li̱i̱pɛ, mi dɔ̱ŋ tɛk, mi dɔ̱ŋ te thi̱n. Kɛ wur na yual duɔ̱p lam, cäŋɛ jɛn dee lɔc ram dɔ̱diɛn, derɛ jiääk kɛ ɣöö tɛk kä thi̱n jɛn, kɛ ku gaat mani, kual lɔ mac ni wi̱ja̱a̱ni kɛn. Ɛn ɛmɔ derɛ lar yɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɣän ni nɛnɛ tɔ̱ kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ dee kam yɛ, mi ci message ciɛ jiäk ɛnɔnɔ, naŋä kɛ rɔ kɛɛl, more information kiɛ news ti ŋɔw, bikɛ jɛn ɛ walɛ kä ɣä, kiɛ dɔ̱ŋ bikɛ wä jek kä gua̱ndan i̱ ci wa Isaac, tɔ̱tɔ̱ ti cä kam yɛ ti, pek kɛ thi̱n kä liɛŋɛ ni kɛ ciɛ kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ cia kɛ liŋ, min bä kam yɛ ɣöö bia ŋa̱c ɣöö a i̱ ɣöö kä kɔn gua̱thni kɔn diaal, bumɛ wɛ kac thilɛ mi bi yɛ wany, cuɔrɛ diɛɛr, cuɔrɛ dual, kä ɣöö dɔ̱ŋ i̱ mɛ bee ɣöö dɔ̱ŋ i̱ mi dɔ̱ŋ dee nɛ kɔn dɔ̱ŋ derɛ kɛ joc, dɔ̱ŋ derɛ a i̱ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ joc, cɛ a i̱ ɣöö bi joc. Bia nyɔn i̱ tok kä media. Tok bia nyɔk kä media soon, ɛ tuɔk wä ni ɛn walɛ wek ɛ wä. Bia tok bɛ jɔɔc ɛ wä, bia tok mi di̱i̱t mi leny tok ɛ dan ɛ cia dɔl. Pan nɛ jɛ kä Pajut, bia jɛ nyɔk kɛ mi liɛŋ ɛ jɛ. Bia jɛ nyɔk kɛ mi liɛŋ ɛ jɛ, ɛ lɔcdun tɛth kɛ gaatkun tin kɔn te front line kä Northern Jonglei kä Pajut, tin la ji̱ ɣa̱c ɣöö tin kɔn, tin bo̱o̱th kɛ ɛ Ŋɛm Ŋɛm Nyam Alual, kɛnɛ General Wutɔŋ Liɛ, IO Biba, kɔn a kɛɛl kɛ yɛ, wiakɛ wä nhiam. IO Biba nan tekä Central Equatoria, ci nɛy lɔcda bä cɛ tɛth bä kɛ message nan ca jek, ci lɔcda cɛ tɛth, ɛ jɛn in go̱o̱r nɛy yɛn ɛmɔ wiakɛ wä nhiam, bi nɛy tin kɔ̱kiɛn, tin kɔn ɛ nɛn kɛ jɛ, bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ, kä Nuääri diaal, kɛnɛ Jur diaal, kɛnɛ kɛɛl kɛ yɛ, bi kuäärä Kuoth bɛ yɛ lɛn inyɔk kɛ moc buɔ̱m, mi ce̱tkɛ buɔ̱m inan, in dɔ̱ŋ cɛ ka̱m ɣa̱c ɣöö nan tekä Central Nuer, kɛnɛ mi nan tekä Eastern Nuer Jikäny. Bɛ jɛ lɛn inyɔk ka̱m yɛ yɛn i̱ kɔn tekä Central Equatoria. Yɛn i̱ kɔn tekä Eastern Equatoria bä tin la ɣa̱c ɣöö bä, ŋot yɛn na yɛ Nuääri diaal kiɛ Jur diaal kɛnɛ kɛɛl kɛ yɛ, ɛn ram mi la raan ɣa̱c ɣöö, wɛ kɛɛl kɛ yɛ, yiey kɛ diaal a yɛ kɛɛl ko̱r nan tɛr yɛn ɛ kä Eastern Equatoria, nɛy diaal cuŋ ɛ kɛɛl kɛ yɛ, bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ. Gɛ̈ɛ̈dɛdun ɛmɛ ni capkun, ti la cap Junub Sudan kɛnɛ kɛɛl kɛ yɛ. Canɛ message nɛn bä kä kɛn i̱ tin kɔn la ji̱ ɣa̱c ɣöö bä ca yɛ lɛn lar kä ɣöö gɛ̈ɛ̈dɛ mi lar jɛ ɣöö nɛnɛ kum mi nan tekɛ Kiir, ɛ kum mi jiääk ca jɛ go̱o̱r ɛ kɛn ɛ kum mi lo̱kɛ, kɛ ɣöö näk kɛ baaŋ kä thil mi ka̱m kɛ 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 ɣöö jɛn muɔc kɛ ni Junub cuɔ̱ŋ mi di̱i̱t. Ca yɛ lɛn ni nyɔk kɛ jak, ca yɛ welcome, ɛ ɣa̱c ɣöö, in ka̱pkɛ, ɛ kum min ka̱pkɛ, ɛ gatdan kiɛ gua̱ndan bä ni Netherland kɛnɛ acting chief dɛ kɛ ga̱a̱c operation ni diaal. Ca gɛ̈ɛ̈t ni tin kɔn la gɛ̈ɛ̈t ni kiɛ diaal ram mi lo̱k jɛ ɣöö bɛ ko̱r bɛ tɛr kɛ ɣa̱c ɣöö ca yɛ welcome bä kɛn, kɛn bia kɛ ram mi nhɔk jɛ ɣöö banɛ kum nɔmɔ gɛr. Thilɛ kɔm mi kɛlɛ kɛ ji̱, berɛ banɛ bɛ wä kɛɛl, banɛ kum nan tekɛ Kiir banɛ jɛ gɛr. So te diaal ɛ ti kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ bä kam yɛn täämɛ, banɛ rɔ̱dan nyɔk kɛ jiäk ni walɛ kɛ läri tin kɔ̱kiɛn tin kɔn banɛ wä nyɔk kɛ li̱eŋ, canɛ kɛ liŋ nan kɛ gua̱nan ni ci bay dɛk, kä banɛ kɛ lɛni nyɔk kɛ li̱eŋ kä banɛ rɔ̱dan nyɔk kɛ li̱eŋ la ni walɛ. Ram mi dɔ̱ŋ bi wä ben ni yɔɔk kɛ ni wä thiaŋ kä kɔkɔn ɛ gua̱nan ni ci bay dɛk gɔk kui̱ ruac ɔ. Bia jɛ nyɔk kɛ mi guur yɛn ɛ kɛ Manuɛrɛ TV. Bi nɛ yɛ nöŋ thuk läri tin gɔw ti thɛrɛ idiɛn thilɛ kɛ ka̱y. Ɛn ɣöö bia tekɛ mal kä guɔ̱ɔ̱rɛ kɔn kä Manuɛrɛ. Min dɔ̱diɛn nanɛ ci dueer jɛ mɛn inɛ. Ɛn täämɛ tɛkɛ nɔ ciɛ mi ci dueer mi nanɛ ci dee ruëëc. Ɛ täämɛ tɛkɛ nɛy ti la̱t kɛ mat tetnikiɛn gua̱thin ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ mat kɛ tetkiɛn thi̱n. Mi ci nɛy ti kɔn mat kɛ tet gua̱thin ti nan mi cikɛ jek. Go̱rä kä Manuɛrɛ TV. Kɔn i̱ kɔn tekɛ Manuɛrɛ TV wi̱i̱ jɛn i̱ ci bay dhɔ gɔk kui̱ ruac. Biɛ jiön ɛmɛ my contribution ciɛ mat tin i̱ dämɛ nan ɛ kamɛ nɛy tin kɔn tin luakä kä Northern Jonglei tin kɔn ti gua̱a̱k köör. Bɛ cop gua̱a̱th ɛnan ɛn go̱o̱ri wä bi cop thi̱n bi rɔɔdu liŋ kä Manuɛrɛ kä bi rɔɔdu wä jɛ ɛn gua̱a̱th ɛnan ɛ ci duni ciɛ thop thi̱n. Kä mi wi̱i̱ jɛn ɛ ɣä bä ŋot ɛ ji̱ ram mi gɔaa bä bi nɛy duni nɔmɔ ba lɛn ɛ ra̱a̱th gua̱a̱th ɛnan bi rɔɔdu liŋ ɛn ɣöö ji̱n ci contribution du ciɛ mat tin i̱ du ciɛ mat nɛy tin kɔn te kä Northern Jonglei tin tɛ̈r kɛ ko̱r thɔŋ mi kä cɛ cop kä kɛ bi rɔɔdu wä jɛ ni ɛn gua̱a̱th ɛmi ɛn lat kɛ mɛm kam kɛ nɛy tɔ luakä kɛ thi̱n kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ luakä ni kɛ. Nɛmɛ ɛ kɛl ɛ nan dɔ̱ŋ dee kam yɛ information ɛmɔ ti kä overseas, ti kä Africa, ti kä Asia, ti kä Europe, ti wi̱nith gua̱a̱th nan ti thi̱n. Kä dɔ̱ŋ thilɛ thilɛ kɛ mi guiy mi dɔ̱ŋ di jek ni nyin ku Manuɛrɛ kuɛ contact bɛ ji̱ lar duɔ̱ɔ̱p nan ɛn dɔ̱ŋ di jek ni ta̱a̱ ɣöö di mat tin idu di jɛ mat ni contact ɛ ko̱r kä Northern Jonglei. Thank you. Ti̱ti̱ kɛn kɔn nɔŋ bä kam yɛ bä rɔɔdä gak raar ɛ ɣän gatdun inan la käm yɛ thok ni läri kä Manuɛrɛ TV inan in te rɛy rɔa kɛɛliw kä Africa. Ta̱yɛ kɛ mal kɛ manɛ jek ni walɛ kɛ gua̱a̱th kɔn nɔŋ bi lɛ wee ben. Bye bye.